Na d'moun ? Na d'moun ? Oui, kisa sa ? Sa Paul sa, moin lavé konn madam la, la ral amoin dopi anba laba. Rant aou, mon kok. In, voi Jean-Marie Joséphine. Oui, koi la ariv ali ? Oté, sa i di toultan, na pa de larzan, na pa de larzan, é la, lé parti Maurice. Ke séyé ? É voi Adèle la, sak i rès koté de shé Barèl la. Se matin la, mi gingn pi dormir. Èl i vien fé lintérésant dovan baro avèk son gro 4x4, vroum, vroum, vroum. Kèl 4x4 don ? Le 4x4 la ashté avèk Antonin. Kèl, se vié tèt féray la ? Mi di aou. Grr, grr. Grr, grr. Bin, kisa i sonn amoin, sé osi ? Grr. Réponn aou, mi revien moin la fason. Oui, alo, kisa sa ? L'information est prioritaire. Nous avons Bobby en ligne. Bonjour à tous les auditeurs de Radio Freedom. Une information capitale concernant Saint-Joseph. Adèle Tiroulette s'est acheté un nouveau gros loto. On nous apprend aussi que Jean-Marie est parti.